मेमा यमगी थबक इंखाम पुंबा लोइसिनबा लोइरदुना फिरोलसिंग अमुक पुथोक्तुना तपन सुबा हौरई इबेमा इमुंगिदि लोइरब्रा इमुंगदगी थोरक्तुना सुमांगदा फी सुदना लेरिवी मेमादा ओनसिलगा हाइरकपनी जीवनना हाइमा तादा जीवन नोकलगा कैसु कायदेदा तौतो अदो फीदुबु वाशिंग मशीन कोक सुबा याबदुदा वानबनिने मेमा मासु हाइफेन नोकलगा तादा वाशिंग मशीन दो महीसु लाक्तवा अदगिसु मथक्ता खुदना सिवसिना हेरना नुंगाइबा अदुगी मपानदो ओइना सुबनी हेक्ता कायदेदा नोइना अपाम्बा तौजौदा सिसु नयुमगा चप हेक मानै तादगी वासिदी असेंबनी इबेमा मिरोगा लेतबगा नामा हांगबा अखोइदी वाखरबजानी इबेमा होइना सुमाइना सुबीदना मतेंग पांगबीदना कयादा फरबनोसे होय तादा अदो तादा हायुने हेक्ता हायुने तादा पैसादो तादगी खरा लौनिंगबा चेंगवानबसु लिहौदबा अदगी अंगांग नुपीगी लाइरिक तंबगी कैगा मेमगी वादु लोइद्रिगै जीवन फट कक्लगा मागी पॉकेटगी पर्स तु लौथोक्तुना लिसिंग अनि सतोक्तुना मेमगी नाकता चंगलक्तुना पिरमी सेने अवाटप लेरसु अदुम हायु तादना पीगनी मेमदु हाइफेट नोकलगा पैसादु तमना मखुतुना लौसिंदुना हाइरई खंगदेदा तादा लाइरबगी मपोक्सी यामना तोन हिंगी हिंगनबगीदमक सुनोमदुना तौरिबा खरसिना इमुंगी अचा थक अदगी अंगांगी महै तंबदा अदुम लोइख्रे निनी फादे जीवनना होइदा अवाटप लेरबसु अदुम हाइरउ नंग ताददा अदो ऐसु थेंगे थोकनबा तौख्रगे फनी तादा असुमना जीवन सुमांगदुदा खामदुना लेरिबा गारीदुदा फट काखतुना ड्राइवर अमना ड्राइवर की थोंगदु फट हांगदुक्तुना गारीदु थौदुना थोक्रे कका सिदा खांबिरो यारने nganwa reserve tawduna lakliwa auto driver adu da hairapani nganwa gari dagi bag tu tapna faikhalakuna driver du da selfie duna gari du dagi kumtharai gari adusu chatkhre nganwa masado sor asangba ma hondoklaga khungang tu da khong thangba horai nganwa chatna wakhalda kari no khara khalai acha moi swai lamsidi maong tana fajai he iman popudagi udri नहांगई करिगिनोवा अइना असुक फजबा मफमसिदा लाकलमद्रिबसिबो ऐसे पुरा सन्निको याम साथिना पंख्रेवानी असुम नंगानवा अकोइवदा येंगदुना पुकनिंगदा वाखल कया खंदुना लेरक मचा लेरिवा अदोमदा तपना चंगलई असुक्के मतिक फजबा हाइमनबदा थोकलरोइदवा प्रकृतिगी फजबा कयाना पुकनिंग हुना सागोनरिवा मफम जगा खुंगंग अमनी येंगुवा खुदिंगी मिट थकपगी मसक ओय असुमना nganwa खुंगंगी लेरक मचा अदुदा चंगलकपा हवी nganwa फॉसिल मचुगी कैजुअल शर्ट लॉन्ग स्लीव खुदांग खरा टेलअप तौवा अमा लिटली इचम चंबा डेनिम गी ब्लैक जीन्स अमा अदुगा तनानवा ब्लैक मचुगी खुदांग गरी अमसी फजै असुकी मतिक फजै मसादा अवाटपा अमता लेते सकओन सवान अनिमक असुकी मतिक चानखरे अहुवा कयाना महाकपु उवदा ngaudna khak tokloi fajabagi mathakta magun thoina hablibadi mahaki nokfet tawba minoktuni asumna nganwa oyeng yengduna nakan amada nokfet tawna yengna lakpada kanagubi amada thok waisili aya sorry nganwa lemaidagi fuk hogalaga nakanda tariwa chengmayom adu makhutuna fat lokhatli as onthokpagi dasarida nganwa asi haiduna amuk nakanda tusanduna leiriwa nupiduda onsilaga yenglaga haidei se nakutupiro
नुपी अदु nganvada paukhum amata pirakte adumak makhada lukthaduna tumina lei nganvada wakhalda khalli kaino asi nupi sibu sono khara chuba chalo nganwa makhongna mana leimaide sauduna ningang fambagi maongda leiraga haidai soi khaiwa nangi singsu loina haidoya aduna ai ngasai tumina lukthaduna leirivi leisnana khonjel tapna asuki matik mong hadana haidai yarani nganwa leisnagi mataudu ubda haifen nokchei makhata na tapna kaino yarani haibo leisna nganwana hairivadu karisutata leimaidagi phukhogatlaga nganwana pairiva cheng yawba polythene du fat lauduna paukhum machet amata kangthoklamdana cheng khara yawriva adu puduna gam chenki nganwa leisnagi maikaidi yengduna leisnagi matau adu uraga masu nokfe tawna lehowi nungthilgi matamni jitis magi kada jitka wari sanaduna secret oiba mawongda wari tawrami jitisna hoine sumaina ikhoigi business sida mai paklagadi lupa lakh tagi hendoktana crore fawwa tanbu ngamgadawribanine kanade mathangdi sidagi hena changwangba phangnabu honasi jitsu noklaka hoine yamba business haisidi kharasu arum ayang sanagadavani kaidagi ekhoina kidina sum hanthava thakta sum taw leiragadi kaidagi chawkholakwa yarani ge kharasu mi thokadavani jagat prithvi sida ina khunwa kaya leiribase makhoisu makhoigi makutta thawai haplaga pumnamak mayuknaraga honarakpa ngaktani aduna makhoiga ekhoiga yengnarurabadi yam tina loda leikhrabjani jitis jitki wadu targa maithungda haifet nokchei pharene je adudi mathangdi ai nangonda 50% khairage aduga thabuk pumba pangthongna budausi jitchu noklaga fani yamba nana odum hona jarake jitis karemna ma ongda aikhoigi manipur haire achau asang sakti paiba kayana khutling balamdam ni do aduna aikhoigumbana sigumba thabak sida tawbada kanasu yetpinava leiroi aduna aigidi nangonda hayu hairagadine sel fangaga lore sel fangni bu hairavadi aikhoigi lambida khurau thangbu khudimak yelakpu khudimak khudakta luisingadavani mitna choikiva haifet sanin fangkiva haibasidi aikhoina tawriva aikhoigi thabak-sibu lekhata na manglaknava achauba lambi ama oigadawribanine aduna hal khangde angang khangde nupi angang khangde hek khurau thanglakpu khudimak khudakta luisingadavani ko hoi iyamba na hairavasu nanaudi hanadagi adum khangjeida adunavu nanawi khutta mi kayano dumkhrivudu yengo jitis noklaka aidi kawu kawine nangna sigi wakalakpasida ai kainombu ningsinglakine na nongma lawai khuntoktagi angang ama purae aduna kamain tawraba jit noklaka karemnana hera yamba madugi wadudi nahana thukchinkreda koi haivno aduna haidi fana kuina loinarappasu nate sutmatagi tha ama animuk oiramgani adudagi hekta chelasine hekta tawri wani adagi ainasu manasu yaravanina aisu thokpure adana jit waduma pungpha jingai chaplepki jitisna makhadi kaidoraba jit karemnana purakpa haidi sinida yumnaga pusilakpa nate hotel dani is nang siyam nairamine ha naijade noi dongna koi khoi adai aisu pamlaktre do aduna aisu mangonda mayumda thokhallo haibani sunga yade adai di amu ningai ga tawrakpaduda kana roi khangdana thok ma thoi macha do sangsar gi fajaba mayamsi thadokhan kivagi wanida ai ga yengnarurabadi noptene hanangso nupi aisidi mahusana khara thotnawjabani aduna makoina thotnawringaida makoibu lekhoktagi pathatlaga manghanbasina aikhoigi ithoni maramdi aikhoina hana tawruba nateva ha aduga makhadi kamdawrava ha
hotel duda CCTV camera ga khilamadi kamdauba jitna iyamba sigumba thabak sidi kaisu mayek changba thabak nateda kaya ni mamang da tawrak lise aigi khutta sidagi henwa jat ni nanaw lori si hotel bu kaino moigi hotel manager duka manung da plan tawraga CCTV camera fit tawrasu numitugi oina off thamlaga thabak khudimak solve tawkiwa ngaktani ne iyamba paisa na ngamdaba paisa gi mau khangdaba manipur sana lepak sida karamba mibu legene paisa ne bu hairadi loina tubuni hairiba mamang da bu sel khara utkradi okay ngaktani sel da mithakwa angam athau sakti faiba kaya na khulingba leibak ni se asumna jitis amasum che wari watai tauna glass amamamda whiskey bottle ama puthoktuna hidak tu thak tuna jagat ki wari pumba puthokli nganwa tanan wa room amada magi ka oiduna phamung mathakta longna phamung duda upsinduna hipli nganwa mahausadagi hauna masana na taru tanana leibagi hainabi thamlai mamitti adum pangthoklivani mana hibliva adu maithongdasu haifen nokche karigi nokliva karigi minok no khangde magi minok tu makhura chawbudu nganwagi kar changlai chawba ngakna haima nganwa paukum amata pirakte nokfet tawduna mangduna dumak lei koi nuni masi ngangsibo ngan kai tawdaba mongulei sina hai nangbu kaidorage haiwania nganwadu khangprek khangna ha nungsi angka nate chawba nganbane hibliva phamungdugi machida ngek famtharaga nganbagi masadu pairaga noklag hairei nganwa kaidorage ni ichabo nate ekhoi swaigi heloiga uknarava mi nangbo nganwa upna hiblambadagi masadu phuk hogalaga khongrai channa amuk famlaga leiraga hairei angka nangai isara su ting na dawa amuk ta phawrok tawa ihul amane ngasi ngarang si yam phawre chawbudu noklaga hais nangi wasidi soidre uncle dan chingnari vasi jume ngan vasu noktuna uncle si khangde angka pusida nuksi masakarino khanglaktavani adubu mahaka ahan thengnawa makeup tudagi aigi thawai hakchang pumba karino khangdava ihulama isha pumba on onan kre isam samna hairabudade angka aigi thamoi mahak na hukre chawbana yai kaishu kaidi ichagi wasi matam nani ekhoisu nakhoigi matam adaida matam gi nungsiba karino du loina khanglei ado ichagi thamoi hukhiba leirang dubu kanano ne uncle na mukta khangning khreda nganwa noklamba maithongdu fat hansin kiduna angka adudi khangde maming khangdro jagadi khangbro adusu khangde chawwa sor asangwa ma khontoklaga haifen noklaga as berani he ichagi thabuk side maming su khangdawa adagi leifam su khangdawa angka khangba ma dilai hairo ne magi masakti khangawe ibungo nang sidi onthokna pangkhreda chana vana mangda thandoklaga chawa haite inbira unega hairakadawu mali nang mapalamda leirubadagi nasadu boring surene sigumba love ki matang se pura nil chalebo khangdeda kaidagi nungsibagi matangda research tawbasu yavanate kamai khangdoino uncle na takpiudna nang na sida research tawba laibasidi nupi gi research tawba lakpuga chap managadawrene ha hayeng ne ta chau gai tai magana angang mahali kaina hairadi uncle di yaroi ko nganwa noklaga hoiwa uncle amta takpiyoba horen itpa loiraga fajana haibirage chak tumhanwa oina ngaya horen aikoi gi swai gi akoi vase koithosi hoi uncle yai ado kaida bu thengnarubuno ichaga uncle hoigi leirak machinda thengnavani
farese warise kona tawrasi nandom chana nang ngarang lakpagi karimta bijadena chicken thong ubani loibu loiramani lao chak cha thurasi hoi uncle asumna chak ising tokpa loredna nganba amadi makhura chawwa khungangi akoibadu chak charubagi tumhanba oina yengba thorakli asumna sum lakpada nganba lambidugi nakanda fat thaijilaga leplaga mangakta yaliba camera du fat paikhatlaga akoibaduda fat anirak ahumlak kapli angka yam tina fajabai wane swai spot se fajavani adunabu imfalgi ningkhongba marakta leitagai ingna chikna nandom chagi nakta yaung ilaga leiribasini nganwa noklaga camera do amu mamita thangjinduna soto launa hairai uncle sidiva asengbani ne nang uncle na hairise yengune nang so amukta khalaga ngahak leita adu gine ada gine tawdana irang sagatana isu macha ma thokpugisu achoba irang hekta sagali aduga nakan amarobdana nong makangdana misi mina kaya bom top nongmai adu tawrega ada tawrega adagi mathong maram khangdana laina kaya ama sandorakpa masi chawkhatpa mafamdagi result na tabrane aduna yam peace oina ingna chikna mafam sida leiravani aidi nangase adaga suklei hek lehenjaningde phattaba imphal gi chawkhatpagi hu chenba iraiduda irak nagadra pakhalibani ne nganwasu noklaga aisu uncle dauna yaung ilaga leheningiraba chawwasu noklaga nangna wa amada chatkidawre farese kai waidano nangna thengnayebu nahan nganwa paukum amta pirakte camera du makhara thangthaduna tapna hairai uncle aina lebriva swaijidane chawwa mamitu lauthoklaga haima ichagi nungsi leina navagi degree sidi fachana yaure he kana devo mami da ngawdudi karisu kana roi uncle adudi kaidausi haivano lako nangsu aikhogi khungi high school da nangsu kari no khara taunava lei haidai adu hana chathok urase aduga horen thengnabre yengasi thengnadragana leirak khulak khuding changdana thiraga loiredana ichagi bo nganwasu noklaga uncle na hengang thorakpasima nokning bu ngakta nokning bana tin he aseng ba ngaktani ne ipema leisna mema machagi kagi thongjindagi lepaga hairakpani leisna tapna hiblambadagi hogolaktuna khonjel tapna kai hagi ma mema machagi nakta famlaga ichabu nasa nungaiti haibadubu khara farabro adaga ai thabak tawfam chafamga amatta khangde imasu thabak khara loisilmlaga prap chelaklabani ne leisnana ima nacha kasu tawdiye ngasai wai ayukti ichase koksiamna chiklambani aduga hojikti kasu tawdreda khangrade ipema leitaba lairaba haibasimu waba ani suna leiramoi isagi pendaba aningba kaya ama mitna khongna ura phawba isagi apamba amata pangthokpa ngamde nongmuta phawba ichabu senaduna ichagi awat apa karino haina yingsinbipa ngamde mema asi hairatuna sutchut mapi sintharakuna kapli leisna mamagi sintharakliva mapi adubu makut macha aniduna nungsina taithokpiduna nokfet tawduna hairai magi minoktu kaisu waganu lairava aikhoigisu yaifa matik chawa numit lakini haibagi maongni se imana adumna kapati nacha yingba ngamde se ai kaisu tawdri ima mema kapna asukta naubi asukta thotpi ichagi masada lairaba namaram oiraga ichagi fijet mapung phana thonba ngamde kum amagi harau kumhai lakpada mina machagi leinaba uraga imagi thamoidasu pendaba ningamdaba kaya leiribane aikhoi muktonbasi sangsara sida ani suna leiramgadra ibema ima icha punna
ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯀꯞꯂꯒ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ? ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯔꯤꯕ? ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯌꯦ. ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯞꯀꯅꯣ. ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯞꯄꯣꯏ. ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ. ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯇꯦ. ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤ, ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯠꯄꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯄꯦꯟꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯄꯤꯅꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯦ. ꯏꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯋꯥꯅ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯋꯥꯔꯅꯤꯅ. ꯀꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯣ? ꯏꯃꯥ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦꯅꯦ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ. ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯝꯃ ꯃꯄꯤ ꯁꯤꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯁꯅꯥ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯁꯦ. ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯣꯟꯊꯔꯕꯗꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯅꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯍꯤꯡꯁꯤ ꯏꯃꯥ. ꯐꯔꯦ, ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯏꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯏꯃꯥ ꯈꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯒꯅꯤ. ꯏꯆꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯍꯤꯡꯒꯅꯤꯌꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫